Bahake tongwiman nini bekhasuk. Bahake tongwiman nini bekhasuk. Manye de nini bekhawa ano kisha phano moitu. Sawi riri tamusaya tongwani. Nona hamjangma de ani basaya. Sawi rishidi tamni bagui yakar thangano. Phiyaba angle samai tangshika nini sharat tongmaya hinai. Nengano jepru yakar thangu apru nono shao. Please sano yakar ta thangdi hinai. Jiri huang haipano nengani khorangno khanaya. Yakar kalangu au angbo shiwo yapire shanani anibo बहुत लाइफ तंगको दुनियावा किला मानो borok tongo borok ba yapiri katal sewai mano haipano kubi hamjang mani borok nang simino nini shara ang te kebono nukya ani mokoli biskang ani wan shumani jagawo nono shimino nugu te alka nukya phiyaba nono tabuk bo ani bukha mana musungjak tongko bayarok kubi hamjang mani borok no jotono mana muchungjago phiyaba omo hai borok tongo kubi hamjang mano ereng wan shugui borok ni bukhano sabainai botongo kubi hamjagai tongnai borok mini hamjang mano manya hinkai belai bukha kosto nangjak bayo hinkai bayarok norok nongni jiep te biap bai hamjang na hinkai kubi bukhari wi hamjak di tei norok nongni love story rok share khanya tongke comment box o nongni contact number sei redi tumong tinini kok thaino sajakai like comment share tei subscribe khaidi tei bell icon o click khai all option rinata pogdi norok jotoni laibuno kaham korang khai tongbai di hambai।